Kua rere ngā mihi i te Pirimia, i a John Key, rāua ko te māngai o te Whare Pāremata a David Carter, ki a Parekura Horomia. Koinei te rangi whakamutunga e poroporoākitia ai a Horomia i mua i tōna rā nehu āpōpō. Kia tahuri anō tātou ki a Kereama Wright ki roto o Ūawa. Kereama. Āe, e hoa e Scotty, kātahi anō a Tā Tīpene O'Regan, a Tā Mark Solomon, otirā te whānau Tiri Kātene ka ārahi i a Ngāi Tahu ki runga ki te marae ātea. Heoi anō i te ata nei e whitu katoa ngā Minita Kāwanatanga i tautoko i ngā mihi a te Pirimia me te kaikōrero matua o te Kāwanatanga ki tētahi o ngā toa horopū o Reipa. I tōna rangi tuawhaea waipuketia tonutia ana te marae o Hauiti e ngā maimai aroha ki tētahi kākā wahanui kua mū. Ngā kupu teitei o te ao kua ruia ki runga i a ia. Ngā kupu tautiāmu o te ao kua tau mai ki konei, ki mua i a ia. Hei tohu i te mana nui ōna i whakawāteahia mai e Pirimia John Key tana rangi, Kia rere mai ia ki ngā rekereke o tōna hoa i te ata tonu nei. This is a kind of sad time to to say farewell but that's the time we have now. Ā, i te whakarongo hoki ōna hoa Nāhinara ki tō rātou rangatira e hahu ana i ngā mahara ki a Horomia. He had a big smile and he had a big laugh, he had big ideas but he couldn't always translate them that way. And you always got the impression from Parekura that he never forgot um, his people, why he was there, who he was speaking for, uh, and what he was about. But I will be richer for having known him, and uh, our parliament will be richer for having had him as a member of parliament. He menemene hoki i kitea anō ki ngā kanohi o Des rāua ko Wally ngā tama a Parekura i te kaha katakata o ngā kōrero mō tō rāua pāpā. Pariano used to tell me, give him heaps, give him heaps! I was always trying not to, but Tari used to say, give it to him, give it to him! I te pukeriri rawa ia nā te mea kāre a Jose Gee i uru ki roto i te kapa Ōpango, nō reira pirangi e te whakarite i tētahi Royal Commission of Inquiry. Pirimia mai, Ōpango o mua mai, Kaiako Poitarawhiti mai, rātou katoa i whakaawengia e Horomia. Was always you know in our ear talking about selections and you know he he just you know he had a passion for it. He's one of those people that it's hard to be able to pinpoint a memory because everything's quite big. You can be very, very proud of the journey of this man. He has achieved a lot, not only for Māori within New Zealand, but for all New Zealanders. Honourable Parakura Haramea, rest in peace. He aroha nui kua titia ki ngā ngākau o te motu. Nō reira i te toroa awenui, whakakopa ake rā koe e te rāuru hokioi ki te hunanga o te tangata, hokinga kore ki muri. Oti ake e Scotty i tēnei wiki i hahua hoki ngā kōrero mō te pire Takutai Moana, a tērā pire i tino whakawehewehe i ngā mema Māori o te Pāti Reipa i ngā tau ki muri. Ā, ko Tariana Tūria rāua ko Nanaia Mahuta kāore i tautoko, Engari ko Tūria i wehe, ko Nanaia Mahuta i noho tonu ki te pāti. Tēnā pea i runga i ngā whakaaro a Tariana ko pērā te āhua engari, ā, i tupu mai te whakaaro i roto i au anō e pā nei ki taku mahi, ā, ki te noho ki waenganui i a Reipa. Ā, ehara nā Parekura i wero atu ki a mātou kia noho, e kāo. Ā, i whai ia i ērā o ngā kaupapa e pūmau e ia, ā, i whai au tētehi huarahi māku mō taku rohe, ā, arā, i te mutunga kua tutuki te, te maha o ngā kerēme ki waenganui i a Hauraki Waikato. Kei reira tonu ahau, ā, ki, ki a Reipa, e ū tonu ki ngā uaretanga a Reipa. Hei whakataupoki ake i ngā kōrero ki uaua nei e Scotty, hei te 10 karaka a i te ata āpōpō ka rere ngā karakia whakamutunga i mua i te kawenga o te tūpāpaku o Parekura Horomia ki te urupā o Kohi Mārama ki reira takoto ai ki kō i tana whaea. Me pēhea rā te kōrero Kereama, Wanike ō mahi i roto Ūawa i ngā rangi nei. Tēnā koe mō ēnā whakamārama.